Ia ia le tua whaatalo whaatu ma le nganga whaaloalo. Mina i o tatou ainga, ia mese foi le ainga o le whaatuatua i le nengaso. Fia lava e husuina le nei pese, o se pese ua whaapea ona tūsia, ina ia bea ma whaamalo si au, ma fesoasoani i le tino keriso, i so se mea lava o lo ngā lulu ai ana au auna, ia mātou te pepese atuai, ia mātou umalava, na i mātou mātua, ia mātou umalava. Greetings, talofa lava, in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ, to all the saints and the brethren, especially our family and friends. We would like to sing this song. The name of this song has been translated from an English song, How Deep the Father's Love for Us. And the name of this song is Loloto Lealofa Olitama. Our prayer is that you can use these songs in your churches, in your homes, to continually give thanks and glory to our God. May you be blessed in Jesus' name. 1, 2, 3. Manu ati